Iiyak-iyak pa po. Iiyak-iyak pa. Gusto na. Gusto na? Gusto si kuya? Gusto si kuya? Hindi makapaghintay, no? Na. Hindi makapaghintay. Gusto talaga buksan kagad, oh. Lundag-lundag na. Ano, nababaliw. Babaliw, nababaliw. Nababaliw. Hindi mapakali, oh. Nakita na naman yung kanyang kuya. Kaya lap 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 lap. Sige, lap lap. Lap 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 lap. Yak! Lap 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 lap. Lap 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 lap. Bye-bye. Hindi yan, hindi ka titigilan yan. Lap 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 lap. Ayan. Apa rin. Lap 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 lap. Yak! Lap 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 lap. Yak! Lap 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 ano? Pinubunuhot ni kuya. Ilalapag na yan, ilalapag na. Hindi pa rin titigil yan, Huwag yung mami naman. Yan, hanggang sa marit ka, higa ka na doon. Yan. Lasap na lasap, oh. Ano? Mag-aabang na naman ng medyas siya na babaho. Sige, lap-lap na. Lambing, ah. Napakalambing naman sa kuya yan, ah. Kiss mo pa, kiss mo. Para magjowa lang, ah. Taas pamput, ah. Payak-yak ka pa, ah. Ang tagal ni kuya dumating, ha? Ano? Andiyan na. Hala. Ano? Andiyan na kuya. Hanap na naman ng basa.